yafikanso nthawi imene timakupatsirani programu ya Catholic Perspective pano pa radio alinafe zamtsa chikondi pakati pathu. Ine ndi Sam K kukulandirani programu imeneyi, koma ndikhulupirira kuti inu chifukwa munali pomwepo kale mutilandire ndithu chifukwa cha programu iyi yadzakumene. Programu iyi ndili ndi Bambo Louis Chikanya ndipo tiyafunse momwe zilili kumeneko. Bambo Louis Chikanya, muli bwanji? Ine ndi bwino mubasa. Ayi, ndili bwino. Tosa. Zikomo kwambiri. Ndipo ndikhoza kutsimikizirani kuti amene akutitsatira ali nchidwi kufuna kumva lero tikambirane nkhani yanji. Amene mutitsatira pa 104.0 MHz FM komanso 104.2 MHz FM, ngakhalenso pa www.radioalinafe.com kulikonse kumene muli pa dziko lonse lapansi. Tikukulandirani mpulogalamu iyi lero. Nkhani imene tifuna kukambirana ndi nkhani zokhudzana ndi zomwe zikuchitika kumudzi kuno. Nkhani itu zimene zikuchitika kumudzi kuno nzakuti chitukuko sichioneka, dziko lupita kuti sizudziwika, chifukwa nkhani imene ili mkamwa ndiyakuti wamalonda uwatenga mtengo wika mthumba, ndipo lero actually mtengowu ukapita mawa ukamva zina. Kodi nkhani ikhale iti? Chitukuko sichioneka koma mitengo ya zinthu zukazukwerera amene adayamba umanga nyumba mwina nkumakanika kuyimaliza chifukwa katundu wakwera mtengo. Vuto nchiyani? Wokonza akhale yani? Bambo Louis Chikanya, takulandirani programu ya lero ndipo tikuichita pa birthday ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Birthday adabadwa lero. Okay. Koma very interesting indeed. Komanso kuti kukhazikitsidwa bungwe la SKC Foundation kuti ambothandiza osauka amayi akunyumba kwawo amere Chilima. Koma nkhani imene tikufuna tikambeso tikambapo andingodziwitsa wanthu kuti azidziwa kuti nanga si iyi ndi programu imodzi mwa mapulogalamu a nkhani pano pa information kwa kungopereka ndithu. Koma chimene mukambepo bambo ndi nkhani yokhudzana ndi youth conference. Muyankhulapo youth conference. Children conference. Ambuye Vincent anali ndi press briefing kummawaku kufotokozera mtundu wa Amalawi wokonda mpingo wa Katolika ndi Akhristu omwe akatolika kuti ana chaka chino akhala ndi msonkhano waukulu wawo National Conference ya vana. Another information ndimeneyo kuti kuanzia chama July kumapeto July pa July 30 mpaka pa 5 mwezi wotsatira August. Akakumana Don Bosco ndoti madasi zonse akakumana na kuti akachite akakambirane mwina ndi opportunity forum ya anawo kuti mwina akafotokoze zimene anawo zimakudza zimakuitika wa mwina alibe mwayi wotangala nkule mwina akalakule mwayi omwe chabwino makamaka za kumpingo efeyo zakuti efeyo matichani akanine kumaso mwina ni mwayi omweyo kubomaso kuzoka nenaso osachita limit yana give them freedom akafotokoze nanga kutaniza kuboma dziko lawo 2063 afuna lizakhale fana anagenda amene wakakhaso akalambaso nawonso ukafika 2063 omwe wakakhala ali ma president amene aliza ku 50 chakuti ande 50 chakuti mwakalamba kale kodi simdafike abambo okaza zoche ndecho nja kadalipo. Okay, ande amatero kuti mwina adzapemphe kuti ana 8 pa parish. Tsono kulengera ndi mmene muganizira inuyo bambo kuti anawo akakambirane muganiza kuti asankhe bwanji posankha kungoti poti mwana wanga apite apapa tikhoso kuisa chilo kwambiri kudalira kwambiri aphunzitsi komanso machaplain amapatron achinyamata. Chabwino amene angatithandize kuti mmene mphunzitsi amene angaonekere bwino not even makolo mwaphunzitsi. Mwana wakuti ali capable amene wapite ndi pakapable apo capable wake maganiza bwanji mungoganiza chabe mwana woti amathakula bwinzo amathakumva zinthu aphunzitsa kamafotokoza zinthu amamvetsa kuzitenga komanso athafotokozera ena zinthu nanga siku ndi cholinga choti akabwerako kupalishiko akafotokozereso chifukwa palishi wathu kuno ndi tikapatsa mpata mwanayo kuti akapita kutsogolomisa zonse kunali chani kunali chitifotokozera fotokozera makolo ndi wanthu mwatenga kuzotani inde mwana capability ndimene mwana akatekula
amamvetsa zinthu akafotokozeredwa ndi anga atikulankhulaso kuzigawira ena chabwino. Ayi tili mchaka cha chikondwerero chaka cha Jubilee ndipo theme yawo ana amenewa apatsanso yomweyo kuti Children Missionaries of Hope. Ngapeso iti theme yomweyo basi. Ana chiyembekezo akuyembekezera kuti 2063 things will change. Ana amenewa akuona zinthu pano ndipo akumatipempha makolo posadziwa kuti tilibe kukatenga zinthu fande dzavuta m'Malawi muno. Akuchoona kuti mamadala basi agoma. Agoma. Ngatita. Zosakhala bwino. Mongofuna kuyenda mochabe madzulo omwe ano nkhani zotsimikizika ndithu kuti kwakauma mayi wina watengedwa pamene ndi mlandu womuganizira kuti wapha mwamuna wake. Mwamuna wakeyu anachoka pa nyumba osasiya yandiwo. Ngochoka alibe yandiwo osasiya nkuchokapo. Wapita wapezako kanga chepe kubwerako ndiwo. Ndiye pobwera ndiwo madzulo tsono nabweretsa ndiwo phikani ndiphike nthawi sei mari chani ndiwo yabuka. Basi kupeza kuti mpeni wagwera posakhala bwino pa mbambo koma wafa mwamuna anatenga ndi mzimayi kuti ni mkazi wake koma simunayimve ndi ndikudziwitsani nkhani yochitika ku Malawi mbambo kuchoka wopanda kusiya yandiwo ndipo suti nzachilendo abambo ambiri tumachoka umene komano mwina sanasasikani bwino kaya kama mkosi wali moyo munanda watengedwa amtenga ngonkanizira kuti munanda amene wapha mwamuna nanga si amatero apolisi kuti tunkanizira koma nkhani yonse ndi imeneyoyo matinja mukile pamene sono iyi ndi tip Ingereza wati tip of the iceberg. Okay. Yoti kangonekera chabe kamudzi makusika kulidzambiri mene mwanenera kuti zochitika kwambiri zinthu zindi nyengo mene lili panopa ku Malawi kuno izi zinzambiri chabwino azibambo ambiri mmachoka apo osasiya kanthu koma osati kufuna atu koma ulibe ndi ungoganizira kuti kumene ndipite kumwina kapena kabwera nkanthu ndi mene ali koma apa kufunika ndithu tithandizane kuti tizimvetsana mabanja chabwino tizikhala honest komanso unaona ngati honest ingatithandize kwambiri osabisirana zinthu zingathandiza bwino chifukwa ngati wina akungoganizira kuti akubisa ablawa mimene ni nkhani yaikulu ni vuto limenelo bwino ikalipoyera zinthu zanu ndilibe pazifua zake mumvetsana kuti alibeni koma ukamakhala ndi chizolo chobisa zinthu unaona kuti ulibe sakukupirira ndiye mpeni ukupesa zavulalo kwakawo ubaona tsopano ndoti kusakhulupirana penaso kusakhulupirana leo tawa sana kukhulupirana sawa ana mwina anafotokoza bwinobwino panopa ndilibe kukubidi mwina ndikomene nipiteko mwina chani basi ndoti awapshabe mtima kuti muli naso simungofuna usiya chabe muli naso wapita ndetiwe uliko wadya maso madzulo azibambo ena amafokoza matero amakamwati kumene apitawo amwe mwati woka kwera ku nyumba basi ukanda mimba pepani palibe chimene apezawo atamwati ena watengana osa amayi na bambo tikamwe wasiya bana umezoti ali mphumka mtini mutani lodi ayitanitsa chikapu vivima sikono umachitosusiya kunyumba basi apita kunyumba basi umapita mudandaula bana basi kuti aya honest pakati makolo pakati babana tose mbanja tindikale tikambeza scenario iyi imene mwaitenga ya mtilu umwe abambo ndi amayi ndeti at least yomwera tiyi ali nawo koma ana pa nyumba agona taifotokozani awawa ilipo ndalama koma yochepa achite bwanja akatsewana adyere ndimana ajendiwana kaguleni zinthu zonoti kani batata mbatata ikatapeseka kaguleni mbatata pikani mbatata tisiku zokwanitsa mwene 500 mbatata iwiri tatu mwina I don't know kuti zinthu pakimoza winasowa mbatata ni 500 kwa chemodzi zotheka kumene zotheka komabe nkhani ndiyoti ingatakwanitsa koma ngati mwapeza pamene kumene tipezo kuti anana ngati chifukwa kuthawa kopena kuthagula wanu koma wanawo ni wanusu wana ni wanusu kuti anawita ukangabizana kuti khala ni wana 7 uli wana 7 wewe ni wako akudalitsani ni wanu ndiye muzonaso pokhani wana mwaonaso kuti chithandizo chikaenda kwachi masiku ano tu masuona chitsanzo ngati chimene mwanenachi tenti chifike nacho kudziko
kodi Malawi ili ndalama ilibe? Mfuna tatata ndalama timatero kuti banja ili lapita mwamuna ndi mkazi bambo ndi mayi apita mtilu akwanitsa kugula ti kaya mpangongole koma at least akumwa koma ana kunyumba sakumwa ndi ndifusira ngati pamenepo kuti kodi Malawi ilibe ndiye kuti tingoti generally Malawi pa mavuto ngakhale sitinganenetu chifukwa alipo pena pano pa vuto si ndalama vuto lawo nikuti tikazipeza kuti zinthu ndalama tinazo tikazipeza kuti zinthu zimene tikufunazo chifukwa pamenepo pali ndalama amafuna zinthu usati za Mulungu m'dziko muno amafuna zakutali tipanga bwanji kuti tikazipeze zinthu ziko ndalama tinazo alipo ena mwina mochepa koma gulu labiri lamene tilibe ndalama neti kungovutika tsopano apo tikuzonena kuti ndalama ndiovuta titatenga gulu lochepa limeneli lingakhale gulu lake litiliti pakati pa anthu amene ali maudindo udindo situkamba wandale okha udindo tukamba ngakhale kuti unaphunzira bwino anakuyika pa ntchito yabwino ndi udindo ndithu umenewu mwina nkutheka kuti ndi gulu limeneli ndilo lili ndalama koma musinaliyo ngati yoti kuli ana ku nyumba ngati dziko ma resources athu tikadatha kuchita nawo bwino bwanji chifukwa kujaku munatero kuti awa kadakagula mbatata justice pali mawu amene pa social teaching of the church pali mawu amene timagwisa ntchito distributive justice vuto limene tinalonso uno kwathu ndi la kagawidwe ka zinthu zimene zilipo mwina tikozoona kuti tikozopeza kuti nkhani ya zinthu tikozoona kuti mwina zilipo zokwanira kapena tingathe kuzipeza kuzipanga kuti zikhale zokwanira koma chimavuta ndikuti ngati zilipo kagawidwe kake chifukwa ena amatenga zochuluka munthu mmodzi kuposa enawo amazoti alibiretu koma mwina ali zochuluka zokwanira anthu mwina 200 watenga munthu mmodzi tikuvutika ndi distributive justice zimapita ngakhale ku malo mwachisanzo malo munthu mmodzi akozokhala ndi malo akulu ena kusowa malo distributive justice imene imavuta so nkhani yakuti katundu ndalama chani sikozopeza kuti mwina ndalama zotati pakhale mtima wa kuti pakhale justice tikozopeza kuti takwanira kumabwino of course ndi nkhani yovuta si complicated chifukwa chakuti anthu ena amapeza ndalama mogwira ntchito kwambiri okha nkupezadi zawo ena ndaulesi chifukwa cha ulesi alibe ndesingatoti timpatsebe ulesi timpatsebe ndiyoti supported justice munthu amene sagwira ntchito ali ndi ulesi akhoza kugwira ntchito ali ndi mphamvu zonse ali nazo zoyenerera kuti angathe kugwira ntchito kupeza zinthu koma sakugwira ntchito mumpatsira ntchito alipo ena amene sangagwire ntchito chifukwa zomveka ndachikulire ndi opala kaya ndi olumala sangagwire ntchito amene ona kuti mwina achitothandizidwa koma alipo ena ali bwinobwino sakugwira ntchito ndi amene otathandiza bwanji tingowapatsa basi Padiso justice. So it's an issue that is complicated. Koma zinthu tikozonena kuti tili nazo kapena tingathe kupanga chifukwa ma conditions alipo kuti tingathe kupanga bwinobwino zinthu zimene tikufuna nkukhala nazo nkugawana bwinobwino koma mwina chifukwa cha utsogoleri chifukwa cha anthu ena ability maphunziro zosiyanasiyana zikupangisa kuti tisakhale ndi zinthu pena ulesi kumene we are talking za kwera mitengo kwa zinthu chani ena panopa kupanga reference kwambiri ya tomato wakwera kwambiri mtengo 500 tomato mmodzi le akumalira anthu tomato yes tomato ulibe malo kunyumba kwako bwinobwino ulibimba mulibe tomato ndi chitengo cha tomato chimodzi yomwe mulibe bwanji usadzala tomato mbimba tomato masuka chani kuti miezi ngati kuti mamuyambo kulama I think ndi itatu kudzala panopa ndiyoti ufika mwezi wa April ukolo ngati sindula kwitsa ndi itatu ndithu si machito ifa ena amadzala
December ndeli wafike mwapita kwa January February yote makoti ambapo ndithu tomato. Koma tu ukozo panga wongo kugwisa ntchito ibuyo kunyumba kwanu. You don't need chifamu. No. Know your problem, then solve it. Masamba. Kuno tomato. Masamba, tomato ochani. So sezo kuzo bala kudimba kwako pakoma bako. Andi bedimba. Masukwano. Apo amapanga kadimba ka artificial. Yeah. Atenga masaka, kusamo doti. Compound wiga. Masaka te mwachisanzo kudzamo tomato. Uli tomato te. Yeah. Akaga bereka tomato mwanjo siteni. Times. Chabwino. So pena ndi ulesi mwapakisazi kuti zisaende. Ulesi umenewu tikoza kuike mwina magawa angapo kuti kapena ulesi wa maganizo, ulesi so wa kagwiro ka ntchito. Ulesi woti ulesi mabwera pena chifanya kuti ulibe knowledge yokuchita zinthu. Ndio upanga bwanji maphunziro ndatayika. Chifukwa cha maphunziro oyenerera tilibe maphunziro oyenerera nthawi zina zinthu zina sitakupanga sam izopeza chisoni kwambiri. Nimamvetsera interview ya Reserve Bank Governor. Mpanga pazodi yake. Anafuruza ko issue menene nikudza kuti kunoko kumalawa anafusa tolokana anafusa kuti tumakisa njani kuti anthu tikhale tilibe situgulitsa zinthu. Chifana nenapo agambana kuti we don't export chifukwa kuti vuta forex. Chifukwa chani we don't do that. There is a bangana nota kombe pena zima tuvuta chifukwa kuti yes we don't produce we don't export. Ndeti ndi kachisibu kofuna zinthu za kunja. Literally almost ngati ndiye anapereka chisanzo cha room menana limo. Look at this room. You find literally everything is imported. Okay. Anthu amafuna kule mpando China. Magrasi China. Ndio za masamba China. Tomato China. Kama kapena South Africa. Matoothpick kuti. So even simple things timafuna kuti titaditse kunja. And what does it mean? Kunja kwa ni kwacha? Aye. Ukakula matoothpick kwacha? Ndalama ya kunja. Uwe nodupese amina bakagula zinthu. Ama pita ku bank kapena pa black market. Ama funa ndalama ya kunja. Ndalama kunja ni dollar. Kapena euro. Kapena rand. Akaisintha nde akagule zinthu kunja. So ndalama zo zilipo koma timagwisa ntchito kugula zinthu. Ndizilakakhala kuti zinthuzo matoothpick mipando chani tilimo muno timapanga fembo muno. Leo ndipo sitimagula ndalama yathu mweyo kokulu ngode kuteroko nkhani khale poti kumalawi kuno sitipanga zinthu zo yenderera kuti zingathe kulitsidwa. Ine naonapo amwenye akupereka order ku mchesi mipando ya sofa. Ndikuitenga ndikuyikutira mapepala ndikuyika m'mashopu. Anthu amakagula kwa amwenye mashopu ochokera mu mchesi. Koma notoka tukanika kukatenga mpando ku mchesiko. Ichi nchisanzo chabe tikati ku mchesi ngotanthauza kuti zopangidwa ndi Amalawi. Koma akakhala kuti zili mu shopu ya amwenye chimenecho chochokera kunja. Enadi amalephera kuti akagule pa mchesiko kapena pamtsiriza kagule kwa mtsiriza. Koma chomwecho chakwamtsirizacho chakomero pa akachika mshopu. I think mentality mena nani naso Reserve Bank Governor imene. Kuti basi mnati zathu zotsika. Okay. Koma panalika kuchekena kake ka campaign kana kale mboyo muti buy Malawi. Yes. Nona kalira tikapitire kamene ngati zilimbikitsa zimene zimuna pang'ono mwina tingatosintha mentality. Chabwino. Now nkhani ndi imeneyi imene tibwerere nayonso kuti Malawi imakonda kuyika mapolisi abwino ooneka bwino. Mwachitsanzo polisi ya Buy Malawi. Ndi polisi yabwino kwambiri. Koma ikuoneka kuti ngakhale amene analembayo kuti nyumba mwake tikapezamo ndithuti zonse ndi zakunja. Titani Amalawi, titani abambo. Koma sono anga tofuso mmene kuna tsogoleriyo. Oho. Funda pena pa mama anga zimene zamene amapanga usopole. Chifukwa alipo ena amene they are supposed to be monitoring. Iko kodamene anga tiyakeso kufuso mmene kuti titani pa nkhani iyi.
chifukwa ine kuzonera kuti monitoring koma alipo ma monitors koma ikhalanso ngati polisi chimodzimodzi kachikala ilipo polisi koma now who makes sure kuti ikugwira alipo ma monitors aino kuti alipo kuti maunduna ndi ku State House ntchito imachulukira kuti amalephera kuchita monitor na ntchito ambiri mwana kuja amalemba ntchito kuboma amalemba ntchito ambiri and yama class specific uyu ichokondia kuti ntchito kuti ama mwachisanzo kuma unje kumaka amalemba munthu mmodzi muzoti iwe uziyang'anira radio enough uzichita monitor radio enough moti panati panga monitor ndeti sintheka yankho mwanamula mota ayi timakweza ndeti tsitsi sio ya sawa ngasi abwana meneo adama amati amata zurara zili bwino amatimbikitsa amati so rise bwino wake mmango dziwano tikadadzifuke zimabasa moni pafupi mwasira bwanji nanga amamvera kwambiri so kubomako pali ndithu awalisena number 1 chabwino ndiye ngati zili choncho koma kupese kuti sizikuyenda ali ndi mabwana wawo anthu amenewo mabwana wawo palibe chimene challenge yake ndimene kuti oneseka that yes is lax I don't know, so it's a good question kuti titani titani is a good question for now will we answer it properly chifukwa it's $1 million question, very good question. Titani chifukwa ngati zonse zilipo lamulo lilipo police ilipo kumasuzi kuyenda opanga onesesa kuti ichitike alipo kumasuzi kuchitika now tipite kutitani tinakakhala be a serious leader by leader I mean president now if we had a very serious president amene amapanga follow issues in department then nkumapita pa department chalepeleka nkupitapo kupanga hama amene walephera nkumutotsapo kuti inu simuta tikepoera ndinakakhala ni such a leader koma mwina nkutheka palibepo anzeru kapena tichotse mauti anzeru koma amene ali nkuthekera kuchita bwino kuposa amene alipo pano ndiye mwina chifake sizimakhala chonchota ndisinthe nkutheka ndi kuti mwina palibe amene atsala ndimatero mafuzeni that's not true akuzopezeka ali urakuzosintha uniu kuti engineer vitumbiko mumba angabwere kudzachita zimene anachita pakati apa atusimambezera alipo anthu angati vitumbiko mumba kuti angati kubwera nkudzatakasa bwino ma department anthu kuti let's work dakhan alipo anthu otero alipo kuti zimene zonoti anthu ena sakonda kuti anthu otero akhale pa udindo alipo ena kudana nawo amumba koma sakuwafunira zabwino chifukwa cha zimene amafuna kuti basi pakhale relaxed pamalo basi anthu tizita zimene tikufuna zinthu zisamayende alipo otero so alipo anthu oti angatogwira ntchito posa amene alipo wina wake ndinamvera pa social media akuuza president kuti president achotse munakula bwino kuti amene zigwira ntchito nduna tizichotsa munakula bwino anakula kuchicho kukwasiya posiyedwa akutana nakula zimene za president sinalipa uchinitu anatumiza pa social media manakula president tikuchotsani wina yawo amanoti president anthu akunyoza chifukwa cha nduna zanu zomwezi ndi ananenerato nduna zimene zino tizichoke yeye anoti nduna yakuti achotseni nduna ina ya think kwa agriculture ina ku trade ina kakuchani ina kuchana kuti achotseni amene tukwanitsana president ngati mwachotsa zinthu siziyenda una ndi mitengo yongokwera ya zinthu nduna ilipo ndi ya magetsi yakumagetsi ona ndi ya mafuta zikuvuta za mafuta nduna ilipopo mungu wasunga mulakula bwino tiziwachotsa achotseni apo amatero yeyo so you see alipo tu anthu anakhazikapo masabwera anthu ndithu palibe alipo anthu paliponse pali alipo
kumsapulation ngati mwachisanzo kwa office kwa ministry ya nduna vitumbiko ayiwa sana kwera nalipo nduna ina koso nduna neta choka inasiya officers kumene aliko ndomwe moti zimene mazita mumba yo sama ino chiti maino chita zaka 5 amala ambiri amene kugwira ntchito mu office makuzunzika makambeni akuzunzika ministry ulipo kuti ministry unchiloke njani ministry tu ni ya wanthu yothandiza wanthu amalawi kumene koma ife ministry sikuchita zimene inopanga why should you keep up change amene mutitsatira iyi ndi Catholic Perspective ndipo ndi programu ya pa radio alinafe kuzamisa chikondi pakati pathu tikumveka pa 102.2 MHz FM komanso 104.0 104.2 www.radioalinafe.com timamvekanso pa internet YouTube chimodzimodzi just search Catholic Perspective mukhale mukuona maprogramu athu ena ambuyo komanso ngakhale yomwe ino tukambirana nkhani ya mavuto amene ali m'Malawi kukwera kwa zinthu kuti kodi gwero lake ndi chani komanso kodi chimene chingachititse kuti zithe ndi chani tayambira kwambiri kumusi kuona kuti kodi mavuto amene akhudza Malawi ndi otani tapereka tsanzo zimene zachitika m'Malawi muno ndipo tikuonanso tsono kuti kodi pamene tikukwera ku mtundaku vuto ndi chani kodi vuto ndikukhala tilibe ndalama kapena kuti ndi dala zikuoneka mmene akambirako gawo loyambali bambo lusikanya kuti chakula ndi dala otherwise patakhala kuti anthu alipo ofuna kuti kusintha kuchitike zinthu zikhoza kusintha koma aliyense amati akapatsidwa mpata amakaona mimba yake simunachulepo za mimba koma ine ndatero kuti aliyense amaona mimba yake kudzikhutitsa mnachula bambo kolo limathawa kungochoka pakhomo kupita utilu mimba yake kungodziganizira yekha zimene zilili pa level ya ulamuliro wopa dziko la Malawi kuti ambiri akudyetsa mimba zawo dzina la ubwana akhale bwana iwo pa nthawi imene sanapatsidwe mpando pa nthawi imene tili nawo pansi kumaoneka ndithu oti tukamba zofanana akapatsidwa mpando atengani izi mkhale apo mimbati andi mimba sikhalisi zo mimba yakula kuonetsa sikalekale lamba mene amamangira kale asinta abola akakula we ndiye nkhani imene yakula msinkhu ndi maganizo a mpingo pa nkhani ya anthu amene akuzunzika chifukwa cha umphawi mwina kakhale kuti mwina kubwereza kachingapo komabe there is no harm in this program chifukwa ndi nkhani imene tukambirana kuti pamene tanyamukira ndipo tikuyang'ana amene akuvutika kuti kodi angapeze bwanji chiyembekezo makamaka mchaka ichi cha Jubilee chaka choyera bambo Louis Chikanya mpingo mati chani pa nkhani za anthu amene akusautsidwa pa nkhani ambuye Yesu muthenga wabwino wa Luka chapter 4 verse 16 matseka kunena kuti mzimu woyera ali pa ine nandituma kuti ndikalalike uthenga wabwino kwa amphawi so mpingo social teaching yake amafunsa za one of the principles fundo ina sanapita ina amanoti kuthandiza kapena kuima mbali ya amphawi option for the poor mpingo nthawi zonse uyenoti upite kumbali ya munthu ovutika auti ngati suli sure kuti kodi walakwa ndani b kumbali ya munthu ovutika kai then start investigating ukapeza kuti uvutika uja ndamene alakwisa fine koma stand first wa munthu osauti for ali pa disadvantage ambiri option for the poor ambuye Yesu zimene anabwerera so mpingo is taking after Jesus Christ nthawi zonse kana kumbali osauka odwala ovutika olumala nthawi zonse help them support them de apapa ni situation imene lili panopa ku Malawi mpingo tovutika ukuvutika ndi anthu amene akusaukira chifukwa cha zinthu imene zikuvutira chuma imene chikuvutira chikuloya pansi pali pano pa speed yovuta samu titiyendere pesi imene tikuyendera ngati pachitika china chilichonse imene zilili panopa kuti zonse kuti palibe ene solution close near tikamapita ndi chonchi chaka chomasitifika
ngati cha dziko lino silifika likana mawa ikhala titagwa. dziko I'm not a prophet of doom. ehe Koma tikamapita chonchi samu zinthu zikudula every day. Akusinda mitero every day. Go nobody is into in control. yeah, it seems that nobody is in control. Who is going to help? akuteteza amphawi ndani Ndani tsopano mwana kuti palibe anduna palibe anduna amene tuyembekeza anduna azamalonda ndimwina ndi amene angabwerepo anabwera nthawi ina ataona mzawo vitumbiko mumba kuthamanga anabwera briefly kudzanira katundu chani amafuna kukweza kuti anali chani simenti kani chani atamsakweze kaye panopa panangolizidwa. now kukambano nkhani ngati imeneyo chifukwa nduna zimene zidzakhala zikumabwera kumadzadzibakira tudziwa ntchito yawo tikhozotero kumadzadzibakira akumayankhwana ndi amalawi mwina lachisanu lililonse kaya bwanji ku golden peacock kukamba nkhani ngati tsiku limene anayankhula nduna amenewo azachuma nora azachuma azamalonda akukamba kuti malamulo kodi ndi malamulo amene atisaukitsa chifukwa amati pali zinazi zili m'malamulo zinazi zili m'malamulo alibe mphamvu nkomwe kuti akhozonena kuti katundu tsopano mwanyanya mtengo. Ineyo for always said and I believe kuti lamulo is there to help the person, to help a human being. Ngati lamulo lili pamalo to harm munthu kumuononga munthu kumpanga paralyze munthu, that law is bad. Iwo anduna sangaone zimenezi. Moti palibe provision not anduna despite the law anduna can do ABCD. Palibe provision imene. A president alibe mphamvu yopanga according to law achitesa kuti focha zakuti. Palibe zino ona zimene kuchita Trump uko. Pamakhala ma orders ena mene president can take without question. Moti amalawa avutike focha lamulo. Lamulo should be there to save anthu. Ngati lamulo lipo koma pakusauka kufutika kupsinjidwa chifukwa cha lamulo anduna you are there, why are you there? Anduna ngati you believe in that law anduna then you are not helping us. tafotokozana anduna situkamba za nduna mmodzi koma anduna kapena nduna zingatani pamene zapeza kuti lamulo sili kuthandiza osauka. Yeah, for sure ine mkuboti iwo I know iwo kuti lamulo ilinga likupsinja anthu I know tani akudziwa. Why don't they go that way? Apambe zimenezo to help anthu chifukwa cha muno lamulo likutero ne tisingopita like that tikagwe chifukwa cha lamulo. No. Okay. I know alidiatone tindatone je mtiumu lawyer wadziko alipo. Why don't they come together with titani hapa to help a Malawian, a poor Malawian? Titani chifukwa ndi matintero kuti kapena ndeti malamulo athuwa akutsutsana kwambiri. Yes. Are these laws gospel? Mo ndi mulungu lamulo la mulungu. Si akana banga why don't people come together kuonaso lamulo mwe? Sit in parliament. Sanga lipangira mulungu kuti tipangeswe review. Sapanga zimenezo. Koma tungolekerera anthu akuvutika. Ndeti amalawi basi tingokhala chifukwa papa palibe ineyo palibe chinthu chimene ndingachite. Ndine mphamvu iliyonse. Yole tsamu kutasa chimodzi silichula mtundu wa mafuta ophikira chifukwa choti sanatilipire ikhala ngati advertising koma paoneka pa social media kuti mtundu wina wa mafuta ophikira 5 liters 46,000 kwacha. Who can buy that kuchokera kumudzi? Divide by 5 ndiye kuti tikhoza mati ndi bwanji mwina tingati bwanji 9,000 9,000 chakuti per liter. So that even koma anazolowera kugula mafuta ndeti anthu aziphikira mafuta ake ati terekezi koma oyezitsawo tiziti akaoda omwe wafoto chakuti mpaka kumakezetsa kuti munthu akakwanitsa kugulabe kapena mwina we are now diving into some standards. China chimene chikudabwitsanso nchakuti zinthu zina akupangira momuno mafuta awo ena akupangira momuno ndi amtedza wakonkuno ndi sunflower wakonkuno ndi soya wakonkuno akungofinya mafuta aja wapanga uchini koma mpaka na choncho chimtengo mashini anagula kunja ofinyira
Koma nakula kamodzi machine alipo machine. Angopangira kumwe. Amagula ndoti amanthazo samagula machine. Ndipo mpaka na 44,000. Can they justify? Kuli 44,000 yakwera bwanji. Chifukwa papa chifacha advantage kuti palibe lamuloletsa. Komanso oletsa ngati ka aunduna alibe nazo ntchito. Anonguyika kumitengo. Papena kakhala kuti pali lamulo lopangira kuti mtengo usinthe pakali izi. Mufotokozere pakali izi zomveka. Koma pali zomveka ndithu kuti mafuta opangidwa momuno sugar. Opangidwa kuno sugar. Akafika pa 3,500. Lero sugar packet 1 kg. I think akula tsokolera atu, please, and even do something they can't. So what do we do? Sanga chite panopa. For chake the other time nanena kuti we need a revolution. Bambo Louis Chikanya mene mumakonza program hii munatero kuti maganizo ena achokere kunja kwa studio vomelezana pano ndifuna kutsekula malaini. Wonderful. Alright. Amene mukuti mvera ndithu mukhoza kutiimbira lamya kuti muikepo ndemanga pa zimene tayankhulana komanso pa zimene mukudziwa tu Bambo Louis mmayankhulo. Zabite kuzomwesi. Manena zabite. But it's evil and satanic of some traders. Ungoika mtengo kufacho kumaganiza mtu mwanu timukweze mtengo without justification. It's evil. You are killing innocent people. Chakaja tatu mawelenga buku la Amos. Izi zinakambidwa Amos zimenezi. Zimanenedwa Amos amafuroza bwino. Mwambo konza mitengo. Mfuna mvulaza mphango. Alo muli bwanji? Muli bwanji? Tili bwino tikudziweni komwe muli. Nyarundi chembekezo spread kuno uyamba wakawanya. Ichabwino. Ya. Takulandirani program ya Catholic Perspective muli nkhani yanji. Nyakulanganira ndaulo. Okay. Kurewa kurebo mali chimene timafuna kulilikanisikire kwanthu amene sagwira zinchito. Wakweza masalala ungokweza kokhali mbomawo. Iyo anthu amene agwira ntchito ma private sector. Okay. Kulandira kandalama kochepa kwa makarunda ungokwera. Okay. Dandolo langa ndiye awakudo awate kuti chimodzimodzi ndende. Kuti ku private sector uku ntchito mugwira koma saukwezerani malipiro ayi. Kugwira ntchito kandalama ulandira kwankhala ngati kaenda rupa bulu kandalama kathakatu. Pepani. Ndithu ndithu. Ayi tamva kuchokera uchiwamba. Iwamo kwapi. Zikomo. Tilamva ena yawa muli bwanji? Ndili bwino leo muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni ndi umene muli. Ndili Severiano ukapiri. Severiano ukapiri kumchinji ndemanga yanu ndiotani? Bamboza tikakombesa chisoni kuba anthu omwewa ndipo ineyo ndi maneno oti Mulungu ali kukulukire chifukwa dawo nonga zaka zathu kapo. Paja mabodza amene adabwera nawo yakamseka. Akamaka kunkhani ya fertilizer ngati ineyo amene ndi malima. Imene chidati pangisa kuti tiononge chala chathu mulingi wakotere. Kapena kuti fertilizer atiko yoka pa 20,000 adalisa imene ija. Fika pa 4,000 nena. Koma panopa nulephera upita ku shop kuti nikagule thumba la fertilizer kumodzi. Yeti tamakambaza mafuta opikira awa. Loko oyesetsa awa amene mukamba pamenepo kuti munokweza oyesetsa wampachuku. Akulu kakwana loko chikukuti chimodzi. Kufukati ukhalatu ngono ati 200 koma ngono kumafuta kumati kosa zombesa chisoni mati tili kumalayo koma ukhanga titaduluka tili kwina kwake kumene. Zoti tichite peyo ngati anthu kutisowa. Kwati mendekeze kuti azitsogolera amene tidawika kutsogolondo amene akunze kukonzera dziko koma akuluakulu kumalayo kwawa. Ndipo kulutentha osati pamwe. Kudziwa kuti moto umene utichokapo bwanji. Chabwino. Itu ndemanga yanga ndimene koma nizombesa chisoni kuti president weniweniyo kupita ku nyumba ya malamulo kamufunsa zokwera kwa fertilizer. Yankho limene adayankha lomanena kuti pano mugulitse chimanga matumba awiri nkukagula thumba la fertilizer.
sada tiuze pamene pali nkoko yachimangayo yoti likatenge kuti likagulitse kuti likagule matumba awiri tumba limodzi la fertilizer likagulitse chimangacho matumba awiriwo sada tiuze apa chiliyo chifukopita mwadimake chimanga chasichiupezeka ndipo chimanga panopa kuno kumchinji chakudimba chimene anthu akolola akugulitsana 1,200 pakeji chakudimba tosauka chekuti zinthu zili bwino aseveyano mafusa sofuso kakuti titani dalani zovuta nikuti zisoletsa mayapo atogole ya itatokoza wa usiku wabwino nanuso zikolo baba ngati iveri president alibe yamphata mandana ndeti mafutuka aba ati sana wauza Severiano kumwe kuli chimanga muli bwa ndiri bwino atsogoleni mwa ndiri bwino tudziweni kumwe muli agomanje kuno kwathe mwende kumayani kupeza kupanya pali ndipo mwachito khangati mwauzana chifukwa tayenda tuzedi dowa salima mchinji lilongwe pano tili kudetsa ndogozani wawa tiyankhuleni ife watu mukutukoza anzatu aredio na sedi ise anthu akumutindikira mpata zina ilibe liulori nkulankhula ya ndiye mukamatira kulira choncho kumwamba kutilemekezeka ena akamati chilungamo nditendere chilungamo chikabwera chitima kwasera buno laboma ili amatha kulankhula koma kuchita ndikumavuta kutokoza bodza ndezinangoyamba pachiyambi kulowa mpaka lero nakafana chizikuwana angona mapepodza lokhalokalo ndezipozolero kuti ndziko muno lili ndi president umatsogoleri libe chabwino ine ndimanena kuti sango lichalowa chakwathu masamba mmwamba koma ngati zinthu sizikuyenda chilile chilungamo ali gula amene ndipo dziko lino kuyambira kumwera kumpoto pakati ndi dziko limodzi basi chabwino kuzunzikalo anthu akudezera kuzunzika nkhale wambwatalika wansula kuzunzika chimodzimodzi ndaja kuyangana amamva kulira kwa Malawi chonde akadambesi dziko lino akhangala aligulitsa chabwino lili pamoto ndipo lili kuphompho chabwino iwowo zawo zikuyenda ndipo ine ndakondwa achakulira ndi munthu wopemphera koma zimene akuchita nkupemphera zikukanana kukalitali anzanu akudowa anakamba nkhani ya maganyu anzanu akuchiwamba anakamba nkhani ya kugwira ntchito ma private sector kusalima kukhombedza anakamba nkhani ya kugwira ntchito mboma Severiano kapiri akamba nkhani ya kosowa kugula fertilizer kuti atenga kuti ndalama inu kwenikweni mudandaulanji kudetsa kungofuta mwendeni ndi business koma ndalama zinkhanga zikutoka chizombo lero mtengo wina mawa mtengo wina palibe chikuchitika mdziko muno tsano limatera kuti ino business ndamene zikuyenderani chifukwa mungokweza atu zinthu nzofuta mwene zikomera makampani koma amabusiness ndengolira apeto ndithudi munthu wankulu zabwino zonse bye zikomo yayi mmene mundithu ndi mmene kuledzaso kumavuto mchinji mafuto kudowa titenge umaliza muli bwanji tili bwino tudziweni kumene muli akapita kwawo ndi kudowa akapita kwawo ndi kudowa kuli bwino tilibe kumagali mulambiri uko kuli bwino mwalo wa nkhani yanji mu Catholic perspective inonso ndendi ndadandaula zedi wako ali kumudzi kuno kurugire ganyu ndinokukulira ngati pano ndi apo koma ndalamayo ukairenga kurupire mu shopu zogoza ke kukhala ndi zinthu ziwiri okay kupezere kuti munthu wona akagwiganyo ndoratu ndalama kuti kogule zinthu zingonononono nori bokhala pameko kumali dandaulira chimodzimodzi ukhala pamodzi mbiri dedede inamika kwambiri zikomo kwambiri muli bwanji tili bwino inuyo ndimafuna musabwere ndandaulo koma mbwere ndi yankho ndinu omaliza mpulogalamu iyi kodi mukuganiza kuti atsogoleri angachite chiyani kuti zinthu mwina zikhale mchimake zinthu zakwerakwera mtengo akonze pati ora ndikutsogoleri kutomukambayi kula maendeli pamazuri wakuoba inewo ndine Robert malipa kubunda kwa mkwenda kubunda kwa mkwenda kubunda kwa mkwenda ulo kwa mkwenda inde ndikazeba chithando ndikasika kuganyi yekala panopa ndali ndalama ako mwina ulimisira 5,000 yekala kumakulikiwa wakakula chimanga ndengo mwina akakula ndikazeba kwa 1,000 mwa 500 yeye ndio ngoma sababu ndio nini kwa sababu mara na kwa hiyo kwa hiyo ndio ngoma kama sahihi kama kwa yake ndio hapo
akangura abatabanyuno rero hangarira bo uragura kubera umufanya kajya zo garuru ndebo gikazo garama mansura atogora atwa ansendi abatokumo abambo jigani bona zeno mina mbele transaction ngari ngari wadi akati ndikula malawi omato ndira khani ukubira kutuka dikuka bwa ndi video de platform kamera kwa goma wango khalajene yori ngamdawa kuchiro kamera ji khara mara matuku kuchiro kura re ndi marera badwele ndo zirabe ndo koma kuti wantike ndi ola awo siwo nomera kota kuji yote yeba kuri nyumba muzira kuri nyumba kubaji nomuna gara ide de bot agara kempara kuchira kwati ndi wina hivi chabi ndio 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 kuhora malali ndio ndikete makuru kuze kufanya kwa mjadala biro ndio pagani ndio wala la mwadi wote ndio gari buruka medeva kama kuiga kwa sababu tiji mtokoleli ora ndio ni gram afuru ni kwa malali kama kuiga kare ndio kuiga wale ndio la malali chabi kwankwinda kubunda mwatero kuti nkhani yagona pa otsutsa boma aita tozi yifati kwa matatizo nonga zile zilamende ura abasere bokuru bazegwabo batiri bokuru bazegwabo ko tigere ura ogalagwa kali kalo ko tikapita bola kula bamawa okay ito kokore ya ita kwa migano siku wabwino ndipo chabwino timatero bambo kuti ndi nthawi tilekere pamenepa koma anthu akadakonda kuti alowe ambiri mpulogalamu iyi koma adandaula amodzi kumapeteroku aperekako solution iwo solution yawo anena kuti opposition agona zedi akadadzuka kuti amthandizire mtsogoleri wa dziko nkhani kuti sinaika mbeko imene akukoza opposition afeki sili kwambiri proactive udabwitsa kwambiri kuti zimene akukambirana zosathandiza kwambiri zina koma opposition komweko ndoti akungovota basi zinthu zichitike pamene sizikuthandiza mawu chaka chino cha 4 ali komweko amavota zimwe chita 40 zinthu chifukwa kumene kuja they make laws akupanga malamulo a budget makamaka the first laws basi budget chilamulo chimene achipanga kuti chigwire ntchito dziko koma unani zimene zikuchitika ndi kuti akuthandizana pochita zoyipa pamene kana ikulu lumonera akuthandizana kuita zosathandiza wanthu nanga chani nanga unani zimene zikuchitika fana akathokuwa kurizana pemphero lolapira kumayambiro kwa misa la ndi ulule la kusachita zoyenera kusachita zoyenera ulapa kusachita zoyenera chifukwa anakakhala ena kuti be na serious akamene mabwezi amayimira wanthu madera unani anthu akudandakula atikosewa ndamene akwambire yo bwanji osangogwirizana nkupita ku parliament tenti pangela mulo kapena tenti sinthera mulo la katundu mitongo katundu basi akabwerako basipembera tsiku lakuti lamulo ili ndiyota kuthandiza kuyimira anthu koma palibe amene kutiyimira tuchitoka pamalawo kuyambira pachiyambi zinthu sizidatsikepo bambo lusikanya zimangokwera tikatenga mfundo za anthu yawo amene anenapo zoti mtengo wa kuganyu suli bwino private sector suli bwino mtengonso tumenewo zimene amalandira ndi ambomaso ang'onoang'ono chifukwa tikatenga ngati ajana zakambapo kuti ajamakamba za private kuti kubomako amanenaso za mabwana koma kubomako tamva chakwakhombedza kuti ndekuti amene ali m'musi suti alandira ndalama kwambiri tidamvapo sabata yathayi kuti driver wina wa mboma wa polisi usangoti wa mboma anadziponya m'madzi paliwonde tikamapita ku Machinga kusiya basi imene apita nayo ku field kudziponya m'madzi atasiya kanoti kokamba zoti abwana amafuna kuti allowance yangayo atengeponso koma iwo amalandira kale zambiri zimene anachita Nathani mbaipo moja ni mfumu David Nathani ananena kuti oda mfumu muganiza bwanji pamodzi pali munthu mphawi kanthu kamene alinako kachiweto kamene alinako kamodzi kankhosa alinako kamodzi
ndiye pali munthu olemera ali nkhosa zambiri ndiye pamudzi pabwera mlendo wabwera kwa mfumu mlendo ndiye amfumuwo akupita kwa munthu osauka kuti akubwera mlendo unipatse kukakhosako tiphere mlendo pamene ali nkhosa zambirimbiri wopempha kukhala uyali nkhosa zambiri akupempha mbawu ali kankhosa kamodzi utipatse kankhosa kuti tiphere mlendo ndiye Natani mneneri anafunsa kuti amfumu pamenepa mpokhoza amfumu anoti ayi amene wafunika kumulanga chifukwa chokuti wafusafusa ayi tilange uyu amene iyo inali amapereka katika nkhani ampani pali nkhani amfumu pali nkhani weruzani pali munthu olemera ndi munthu osauka osauka ali kankhosa kamodzi olemera ali nkhosa zambiri kaya ng'ombe zambiri ka mbuzi zambiri ndiye kwabwera mlendo kwa olemera uja ndiye olemera uja wapita kwa munthu osauka kuti paseka mbuzi kako tikaphere mlendo pamene ali mbuzi mbirimbiri exactly ndiye anafunsa kumpetwa amfumu mwe nkhani imeneyi maona panakhozeka papa afumu kuti ali munthu amene wafunika kumpapasa chilango ndiye natanira kuti ndinu nomwe panja David nkhani ya David mudzi chabwino ndiye panambo by the way mwachita bwino zedi kuti zimene zikuchitika zimenezi kuti amene tilibe amene tili kochepa akutira ndaso kochepa timalipiro timene kutipatsa tochepa timalawansi akuwapatsa wapita kufiuti tochepa abwana akweraponso afuna utenga ade nakuilenga sini nakuita likomenti amatitheka langa ndiye unipatse abwana please ukhozo zikugwesera deni madzi anangodzi anapita uyo ndi adapita koma anachita bwino anachita expose andapita kuti zifuwa zake nizakuti ndipo tupita ndiyo anthu pachita zikuti awa bwana yawa please mabwana ena alipo ambiri achita zimenezi please ndiye funso lakuti katundu mtengo wakwera sutsika uyu ndiye wapita mitengo ikupita sikutsika koma isiposipo kutsika chifukwa mboma likozo khala pansi ministry likozo khala pansi tipange bwanji pali anthu apakweza mitengo mwana chifukwa cha misonkho chifukwa cha chani zambirimbiri kungona kumenekonso kuti msonkho onake titakhapa kwambiri wanthu bwanji tichiteko je pang'ono msonkho kapena izi chosani misonkho kukhala ndi period ina kaperiod kumena miyezi 5 kuti musachite misonkho maka miyezi imene kuona because neza apapa anthu amasauka kwambiri January February March anthu amavutika kumale kuno bwanji katweka pamene katenti tichiteko pang'ono misonkho kapena ma critical items zizi chotsani ngati mafertilizer December January February mafertilizer chotsani misonkho anthu apange bwino zinthu zawo mabwino then anthu akolola kozo back chabwino timalize programu yathu ndi nkhani yoti anthu achitepo kanthu mmene tinayambira nkhani mnazenera kuti mbambo uyu wapita kuti lumu ndi mkazi wake ali ndi ana 7 koma anawo anabala yekha ndipo ayankhulapo kuti wofunika osamala kumadziwa kuti wana wofunika odyetsa yapo ya mafrati langizeso oyi ine ndibe mwana ndiye mwana salivesa twala awo yalibe bana ufuna afuna tichuluke upanda wana awo ndiye yeye kuchalisha kabaliza ndani iya vana khalani nawo kumonani mulingo pano pa think akwambiri anadziwa ana nawiri mwina akachukuka 3 that's enough atatu sindio ndofukaso unani sukuluso ena ndiye pano pa tuneno tisuze tuzudula masukuluso akweza mafisi mukwanitsa ana 4 at least awiri fa tikanoti mmodzi apaziti akakhala mamuna naka tifuna kwa mkazi ndiye akakhala kazi osawiri munata ndiye aziko mwina wina mwina zabwera koma kuli nkhondo yodzawadyetsera nkhondo yosaiwala mudzawalipirira ndiye akakhala so ana ngono ndiye amadi asomovuta nasazikula ndiye makhala mbakula kudya ngati mbira timadya ngati mbira tiwanatija timoti kono ndiye mafuna kudya zambiri tsone mulibe mwana mnatonera kuti munakhalapo mwana munambwaku anati tosimunakoza unoti abambo nangokhala bambo ngofikira kukhala bambo umakhala kudya timadya timonera anati tose kamavuta nkamba kami izi ndiye tofuna kuchenjera nkhani yaikulimita kambirana programu iyi ndiye kuti Malawi ali pa mavuto ndipo anthu ali pa umphawi kusakirasakira kuti kodi atani ndipo samu tinanena kuti ngati sintha maganizo ena sabwerapo tiziyenda amene tuyendera
Malawi chaka sichitha mnatero mnatero ndiyambiri pamene zimene zainanenaso tu program mwini kuti tigwa president ikasimuchitapo kanthu chikupita kuphombo tupita kuphombo ndipo mnati zochitapo zawo achotsa anthu amene sakugwira ntchito not only one pazembe zimene anochita osalimbikira ntchito achokepo chifukwa zina zikupangika chifukwa wina akugona chotsemponi mukepo kugwira ntchito then yang'anani zimene zikupangisa kuti katundu azikwera mtengo tithandizeni pamenepo kandi msonkho zinthu zina chosangotonga zimenezo now you are not doing what you are supposed to do then what next tikuchoke kaya vuto achiloliona ndi forex katundu akudula chifoti zokaodera zikuvuta nkuyikaponso msonkho wambiriso pamene chochita nchodziwa liboma you can contribute to that kuchotsera msonkho mwatero tubamba tamaliza ziko apa ndipo mapeto pa programu yathu ya Catholic Perspective lero. Ine ndi Sam K ndi bambo Louis Chikanya. Mzakaleso pompo sabata mawa pamene tidzakupatsireni programu ina ndi mutu wina. Tsalani bwino.